Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 5 di juni, ami ta Angie Dirks I nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe prome mandatario di Aruba ta kla pa e inicio di Copa Mundial 2026. Awe director di Telearuba a haci entrega oficial di e bala di futbol di FIFA na prome minister di Aruba. Ademas, UNESCO ta otorgá na Aruba e prestigioso status di Reserva di Biosfera Mundial rekonosiendo su liderazgo den konservashon i desaroyo sostenibel. Tambe empresanan arubano lo benefisiá di teknologia mundial di Geotab danki na e servisio nobo di Fleet Management ku Seidar a lansa. Ademas, Team Tele Aruba ta na Kòrsou kubriendo tur e eventonan en konekshon ku e wega di mañan entre Kòrsou kontra Aruba. Esaki tambe ta den preparashon pa e team di Kòrsou sali rumbo pa Kopa Mundial 2026. I den internashonal outoridatnan hapones ta intensifiká e búskeda pa studiante merikano ku a desaparesé durante un vakashon familiar na Kyoto. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Ku e emoshon pa FIFA World Cup 2026 ku ta sigui oumentá, Team Mundial 2026 di Telearuba a hasi un bishita spesial na Prome Minister señor Mike Eman. Durante e enkuentro direktor di Telearuba Giovanni Kock huntu ku miembronan di e ekipo enkargá ku transmishonnan di Mundial 2026 a presentá e bala ofisial di FIFA World Cup 2026 komo un símbolo di e gran evento deportivo ku ta yegando na nos isla, faltando solamente seis dia pa duna inisio na evento deportivo mas grandi na mundu, Kopa Mundial 2026. Ya, minister presidente nos keda den nomber di e team di Telearuba ku ta preparando fuertemente pa aki seis dia e kampeonato kuminsá na Aruba. Dus Telearuba tin e lisensia pa tur shen kuatro wega i nos e team profeshonal lo ta bezig ku e e transmishonnan pa e komunidat. Mi ta kere e ta un un komo minister di kultura tambe e ta un parti kultural di nos ku komunidat ta bin huntu pa pa selebrá un evento asina grandi i pa Aruba i e nos hermana isla Kòrsou tambe ta un gran momento awor aki pa promé biaha ku nos tin un di nos islanan partisipando. Dus Reino ta mas grandi, partisipashon di Reino ta mas grandi biaha aki den mundial. Dus den nòmber di e tim di Telearuba nos kier a entregá minister komo kabes di minister raad, kabes di gobièrnu, pero tambe komo minister di kultura e bala ofishal di FIFA. Pa minister por tin drenta den ambiente di FIFA 2026. Si, ma mira di diesdos di juni pa 27 di juni. Diesnuebe di juni. Si, no, diesnuebe di juni nos ta bai ta hopi, hopi druk y pa Telearuba mi ta kere un momento hopi bunita. Si tin un momento di sintonia pa television sigur sigur ta e momento di mundial y ta momento tambe di desplega e talentonan di tur esnan cu ta carga e planta y pa nos e ta un momento bunito tambe den comunidad pasobra en berdad manera cu awor ta si padilanti e momento di carnaval y e momento di futbol ta e dos momentonan cu nos ta mira hopi harmonia den nos pais tin bia algun discusion pero tur cos den parti di bon fraternidad dus hopi hopi bunita y nos ta aprecia e hecho tambe cu Apesar di ku nos sa ku e derechonan ki kada aña ta bira mas karo, ku Telearuba, mi ta imaginá mi ku Setar ta hasi esfuerso pa tòg Aruba tin e lisensia ku nos por wak riba nos propio planta di televishon. Pasobra esei ta hasi el mas bunita ora ku nos tin nos propio lokutornan ku ta duna e análisisnan i e kontenido. Dus hopi pabien. Sí. Danki. Na mes momento tambe minister mi kere bisa e sponsornan ku ta hasi e posibel, no? So e komunidat komersial ku tambe ta yuda nos karg'é ademas di nos huntu ku nos anto i esei ta nos sponsornan ta parti integral di e evento aki. Aruba a logra un reconocimento internacional importante despues cu UNESCO a aproba oficialmente e designacion di Reserva di Biosfera pa e isla durante e di 38 sesion di e Conseho Internacional di e programa Man and the Biosphere, celebra na Paraguay. Cu e decision aki, Aruba ta bira parti di e Red Mundial di Reservanan di Biosfera di UNESCO. E reserva aki ta cubri henter e isla, incluyendo un ampliacion di e zona economico exclusivo y ta reconoce e compromiso di Aruba cu su conservacion, desaroyo sostenibel y proteccion di patrimonio natural. E reconocimento ta resultado di un proceso amplio di colaboracion entre gobierno, comunidad, sector cientifico, sector priva y UNESCO. Prome Minister señor Mike Eman a comparti un mensahe riba e dia historico aki, cu a cay net un bon momento riba un dia manera awe, Dia Mundial di Medio Ambiente. Madam Chair, distinguished delegates, excellencies, ladies and gentlemen. Allow me first to extend my sincere greetings to the government and the people of Paraguay for hosting this 38th session of the Man and the Biosphere International Coordinating Council. Desde Aruba, enviamos un saludo fraternal al pueblo de Paraguay, una nación de grandes ríos, una nación cuyo nombre, nacido de la lengua guaraní, evoca la imagen de un río que da origen al mar. Qué hermosa imagen. Porque los ríos unen, conectan tierras lejanas, llevan vida, memoria y esperanza, y nos recuerdan que todos formamos parte de una misma corriente. From the Caribbean shores of Aruba to the heart of South America, we celebrate today a shared commitment to safeguarding the extraordinary natural heritage entrusted to our care. Paraguay's hospitality and leadership in bringing us together are deeply appreciated. Though separated by geography, Aruba's coral reefs and Paraguay's great rivers remind us that every ecosystem is part of a larger living network that connects us all. It is a great honor on behalf of the government and the people of Aruba to address you on this historic occasion, as Aruba is welcomed into UNESCO's World Network of Biosphere Reserves. At the outset, I wish to express my sincere gratitude to UNESCO, International Coordinating Council, the Man and His Biosphere Secretariat, and all those whose dedication and expertise made this designation possible. Although I regret that I cannot be with you in person today, I'm pleased to convey the pride, gratitude, and commitment of the people of Aruba. Today marks far more than an international recognition. It marks a moment of hope, a moment when a small island joins a global family united by a powerful belief that people and nature can flourish together. For Aruba, this Biosphere Reserve designation reflects a shared vision of the future, a future in which economic development, social well-being, cultural heritage, and environmental stewardship reinforces one and the other. We do not see sustainability as a choice between nature and progress. We see it as the path through which progress becomes lasting, because the well-being of our people is inseparable from the well-being of our island. As islanders, we know that the sea, the land and the sky are more than natural resources. They are part of our identity. They shape our history, our culture, and our future. That is why Aruba has embraced a whole island approach. Our biosphere reserves include both our terrestrial and maritime environments, reflecting our responsibility as a large ocean state and our understanding that our prosperity and resilience depends upon healthy ecosystems. This achievement belongs to many hands and many hearts. I extend my sincere appreciation to UNESCO Aruba, the UNESCO Office for the Caribbean in Kingston, our government institutions, the Aruba Conservation Foundation, scientific partners, also civil society organizations, community representatives, and also private sector stakeholders who work together to bring this vision to life. For Aruba, this designation is not the end of a journey. It's the beginning of a new chapter, a chapter in which we strengthen conservation, advance scientific research, empower communities, and inspire future generations to become stewards of our nature. This commitment is already taking shape through our National Reforestation and Urban Greening Program, Sembra Speransa, to sow hope. Every tree we plant is more than a tree. It's a promise. A promise to future generations. A promise that hope, when nurtured, can take root and grow. We also believe that science, innovation, and cooperation are essential to building a sustainable future. Through partnership, including our growing collaboration with the Wageningen University and research, we seek to strengthen biodiversity conservation, climate resilience, and sustainable innovation all over our island, while positioning Aruba as a platform for the scientific cooperation in the Caribbean. Today, Aruba joins a distinguished global network. We accept this recognition with gratitude, with humility, and with the profound sense of responsibility. From our island shores, small in size but large in spirit, we reaffirm our commitment to a future where people, nature, and prosperity advance together. A future guided not only by what we achieve today, but what we preserve for tomorrow. May the rivers of Paraguay and the seas of Aruba continue to remind us of a timeless truth that nature connects us, that stewardship reunites us, and that the future we seek is one we must build together. Masha danki, hartelijk dank. Thank you very much. Muchas gracias, and may God bless you. Den marco di Dia Mundial di Medio Ambiente y rumbo pa Dia Mundial di Oceano, cu ta 8 di juni, Directie Natuur en Milieu, UNESCO y Aruba Conservation Foundation a destaca e importancia di integra proteccion di naturalesa den e manera cu Aruba ta biba, desaroya y maneha su isla. Pa tur tres instancia e reconocimento di UNESCO tin un significacion profundo cu ta alinea cu e vision en comun den cual ta confirma cu naturalesa di Aruba ta responsabilidad di tur. TNM ta envolvi den e proceso di Man and Biosphere, na unda nos ta traha pa incorpora e atencion pa naturalesa na unda hende tin influencia riba dje y pa nos tene cuenta cu locual nos ta conserva y locual nos ta desaroya of haci uso di dje. Como beleidsinstantie nos ta prepara y nos ta duna argumento na minister pa traha riba e maneho y tambe pa introduci of ahusta of revisa e ley of e leynan y tambe pa indica. Áreanan pa protekshon. Esaki nos hasi den kombinashon ku e NBSAP, dus National Biodiversity Strategic Action Plan, ku nos a desaroyá na 2024 i e Man and Biosphere ta algu di aña pasá pa e aña aki i huntu nos ta hasi un stap den futuro na unda nos ta perkurá pa naturalesa ta un parti di nos komunidat, un parti di e aktividat ku nos ta hasi i tin áreanan ku ta konservá. Tin áreanan ku ta komo áreanan di tránsito i tin áreanan na unda nos ta biba, traha i risibí nos turistanan. Komo eksperto di siensia na UNESCO Aruba i punto fokal pa e programa Men and Biosphere, mi ta hopi kontento pa por kompartí ku boso e signifikado di e designashon históriko di Aruba komo un reserva di biosfera di UNESCO. E reconocimento aki ta confirma Aruba su entrada den e red mundial di reservanan di biosfera di UNESCO, un red cu mas o menos 784 reservanan den 142 pais. Aruba lo bira e di tres reserva di biosfera den Caribe habla Ingles y Hulandes, fortaleciendo e presencia di nos region den e red mundial aki. Un reserva di biosfera ta mucho mas cu un reconocimento internacional. E ta un compromiso di dies aña pa traha pa un futuro unda naturalesa, cultura, ciencia, economia y comunidad ta florece hunto. E ta un espacio unda conservacion di biodiversidad, desaroyo sostenibel y intercambio di conocimento ta bay man den man. Pa Aruba, e designacion aki ta berdaderamente unico. E reserva di biosfera ta cubri nos isla completo cu mas cu 19.000 hectare di tera y casi 3 miyon hectare di nos zona economico exclusivo plus lama. Esaki ta reconoce cu nos tera y nos lama no por wordo mira separa, pero como un solo sistema integra, cu ta sostene nos pueblo, nos patrimonio cultural, nos economia y nos bienestar. E designacion no por bin na un mihor momento. Riba 5 di juni, nos ta celebra Dia Mundial di Medio Ambiente y riba 8 di juni nos ta celebra Dia Mundial di Oceano. E dos dianan aki ta recorda nos cu un futuro sostenibel ta depende di ecosistemanan saludabel riba tera y tambe riba lama. Pa Aruba, como un large ocean state, un lama saludabel ta fundamental pa nos seguridad alimentario, nos economia blauw, nos turismo y nos resiliencia contra cambio climatico. Nos mangelnan, y yerbanan di laman y refnan di coral no solamente ta sostene biodiversidad, pero tambe ta proteha nos comunidad y nos forma di bida. Esaki ta un momento cu nos tur como Arubiano por ta orguyoso di dje. Aruba su reconocimento como UNESCO Biosphere Reserve ta un reconocimento di algo cu hopi di nos sa caba. Nos naturalesa ta un di nos tesoronan di mas grandi. E ta forma nos identidad, e ta sostene nos bienestar y e ta conecta profundamente cu e futuro di nos isla. Na e mesun momento nos ta reconoce cu Aruba su naturalesa ta keda enfrenta presionnan grandi di perdida di habitat pa e demanda riba nos recursonan natural cu ya caba ta limita y tambe impactonan di cambio clima. Nos tin hopi trabou nos dilanti pa haci. Y e reconocimento aki no ta bay resolve nos problemanan di un dia pa otro y tampoco nos lo wak e cambionan mesora. Pero locual cu si esaki ta duna nos ta un direccion y structura di con nos tin cu bay atende cu e problemanan aki hunto pa nos isla. Pa Aruba Conservation Foundation e reconocimento aki tambe ta crea oportunidadnan nobo pa investigacionnan cientifico, partnerships, fondo y intercambio di conocimento cu lo duna mas forsa na esfuerso di conservacion pa henter nos isla. Cu e oportunidadnan akinan tambe ta bin responsabilidad. Aruba mester sigui mustra compromiso na sostenibilidad door di accion, monitor, cuido y maneho responsabel na termino largo. Nos tur mester ta orguyoso di e paso importante aki. E ta un otro paso den e bon direccion y recordatorio cu protehando Aruba su herencia natural ta un responsabilidad comparti. ABC NV a presenta oficialmente su solucion nobo, esta Sater Fleet Management, un servicio inovador desaroya den colaboracion cu Geotab, un lider mundial di tecnologia pa maneho di wagenpark y operacion conecta. E servicio cu a drenta na vigor dia 1 di juni 2026 ta busca pa yuda empresanan modernisa y optimalisa e maneho di flota di vehiculo. Anos como Sater, e siman aki a anuncia tambe cu nos a bin cu un red nobo, e red ta traha un Wide Area Network, trahando riba nos red celular, cu tin e posibilidad tambe di E ta spesialisá spesial pa loke nos ta yama Internet of Things. Ke men pa bo por track devices, pa bo track wearables, pa bo tin por ehemplo meters. Pero no esei so, e por bai te hasta e ta un netwerk spesial tambe ku bo bai e por drink door hopi gebouwen tambe pero unda bo ta te hasta bo por bai abou tera mi un tiki mo di bisa pa bo por manage of pa bo por hasi servicionan riba esei. E ret ta un ret ku nos ta yama den teknologia to den den nos manera di yam'é e ta un ret riba e ret 4G e ta yama LTE e ta cat M1 e tin hopi posibilidat ku por hasi nos hopi por djesei awe pasobra esei ta pa nos anunsi'é kinan pasobra por ta boso tambe tin devicesnan ku boso ke track un manera of otro e bunita di servisio ki tambe ta por ehèmpel ku bo tin sensors of otro ekiponan ku Bo e pa e ta gasta asina poko power ku bo por bateria por bai por ta djes aña ora bo no mester wòri mas pa bo hasi sierto kon kuné. Anto e servisio ku nos ta introdusí awe, e fleet management tambe ta un parti ku por hasi kuné. Anto nos e servisio di ku Geotap awe lo traha trame riba e LTE Cat one Cat M one. A nos a bin ku e kompania Geotap. Geotap ta un world leader pa loke ta fleet management. Anto nos ta papia di smart fleet management tambe. Ken komo komo nos tur sa komo business awendia loke nos ke hasi ta kontrola nos operation, sa kiko ta pasa i sa tambe unda nos assetsnan ta. Den e kaso aki auto, truck etcetera bo ke haci un bista riba dje. Anto Geotap komo world leader nan tin mas ku 100,000 kliente. No esei so chikito, grandi te miembronan, kompanianan grandi ku ta behor na e Fortune 500. Kende nan ta kompania hopi grandi, miyones di kliente i nos ta sigur ku nan ta un bon partner pa nos. Den e kaso aki tambe nos tin anunsiá ku nan ta un kompania kanades ku ta konsentrá na Amerika, Nort Amerika, Middle Amerika i South America, pero den Caribe nan no ta dje hopi ainda, nan ta biniendo, anto nos ta un dje prome partner di nan den Caribe. Esei nos ta anuncia awe. Nos ta hopi, we are very honored for this, to have you here, that you, that we are able to work with each other and hopefully we will have a very long time fruitful relationship with, with each other for the long term. E Team Telaruba ta na Kòrsou pa asina kubri vários evento en konekshon ku e wega entre Kòrsou i Aruba djasabra seis di yüni. Resientemente na Sentro Komersial Sambil Kòrsou a bira e punto di enkuentro pa hopi di e fanátikonan di futbòl ku a bin pa saludá i konosé selekshon nashonal di Kòrsou. Durante e aktividat speshal aki fanátikonan a haña oportunidat pa saka potrèt i tambe kompartí un momento spesial ku e hungadornan promé ku nan sigui promé ku nan siguiente kompromiso deportivo. Team Telaruba na Kòrsou a entrevistá gerente general di Sambil, Luis Moreno, kaminda ta laborá mas ariba e momento spesial aki. Nos ta hopi contento, nos tin The Blue Wave aki na Sambil pa keda den contacto cu e comunidad pasobra den mas o menos dos siman nos ta bay wak den pantaya grandi e escenario mundial di futbol, anto awor aki nan pa keda den contacto cu comunidad pa bisa bo sa cu e soño ta posible, nos mester traha, anto nan ta como un inspiracion pa nos comunidad y nos hende. Nos por a mira den background e shop oficial di seleccion. Tur dia e ta druk? Si, si, tur dia e ta druk. De berdad cu ta hopi importante e pasion cu Corsou y bisitantenan ta sinti pa nos t-shirt, pa bay cu orguyo, pasobra nos ta un pais chikito tambe, pero cu un corazon grandi con e seleccion cu bay pa World Cup. Desea e seleccion di Corsou hopi exito. Si, totalmente. Nos ke desea, e ta un soño, e nan mester biba y disfruta e soño, pasobra si, e focus ta pa gana, etcetera, pero ta mas importante ta pa bisa ey, nos a competi, nos a nos a haci nos best pa sorprende e mundo akinan. Mi televidente ora nos bolbe mester mas control y reglamentacion riba vacation rentals aki na Aruba. Tambe districto di Savaneta ta cla pa e Open Monumentendag 2026. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar! via kiosk. Hey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Atenshon, klientenan di web! Pa motibu di trabounan di renovashon, lokèt di web ta muda temporalmente pa parking lot di kliente. Importante! Durante e periodo aki, pago lo ta posibel solamente ku swipe. Pues, no por hasi pago cash. Nos ta ofresé nos diskulpa pa posibel inkonvenensia. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Feel it, got everything you need it. Now bring it like you mean it. Just like you mean it. Dale, olvida lo que vale. Juega como tú sabes, como tú sabes. And it just contagious, you know. And it never fails. No, no. No one's getting tired. I know. You got that fire. Hey, yo, dream a little higher. Let's go, let's go. Bayendo bek ariba e topico di vacation rentals aki na Aruba, mientras e business aki a expande enormemente, experto den e sector ta pidi pa mas control y reglamentacion. Segun nan, segun nan un sistema obligatorio di registracion lo yuda crea mas supervision y structura den un industria cu ta sigui crece. Propietario y expertonan ta coincidi cu tin necesidad pa un maneho concreto y regulacion oficial. Sin embargo, te cu awor ainda no a introduci reglanan specifico pa e sector di vacation rentals. Mester tin un sistema di registrashon. I esei ta algu ku anos ta brinkando mas ku seis, shete aña kaba. Paso si no tin un sistema di registrashon, e ta sigui krese sin tin un kontrol. Tin hende ta bisa ta 3000, tin hende ta bisa ta 4000, tin hende ta bisa ta 5000, pero tanten no tin registrashon ku informashon korekto di kiko presis tin, nos nunka no ta tin ni e numbernan eksakto, ni informashon eksakto di e kasnan, ni e doñonan, ni ken ta handle nan, ni ken ta comply ku e ku e belastingnan nesesario. Ke men a esei ta un kos, esei ta e number one priority ku mester tin. Mester yega tin un registration system, e registration no sin un propiedat ku no ta registrá no por bai kuminsá verhuur ni riba Airbnb, ni riba Vrbo, ni Expedia. Ya einan kaba bo ta frena tur esunnan ku no ta hasiendo e kosnan legalmente pa asina e no sigui krese den un den un grey market. Pasobra loke nos kier ta pa e ta un professionally managed industry unda esunnan ku hasi e kosnan korekto wòrdu benefisiá i nan hasi e kosnan manera mester ta. Nos ta promove pa hende hasié di e manera mas profeshonal posibel, pero E ta na man di gobierno di haci e legislacion y pone e reglanan di con e ta suppose di wordo haci. Di hopi tempo caba nos ta promove pa safety wordo considera, pa e tax compliance wordo considera y pa tin cierto guidelines pa nos y pa tur e otro hendenan cu ta den e industria haci e cosnan aki di e miho manera pa asina evita no cumpli cu normanan cu naturalmente ta suppose di conta cune. Den e registration importante lo ta pa tin cierto tick box pa asina sa, ey, nos mester tin un seguro di tanto, nos mester zorg pa tin esaki, e minimum safety procedures den casnan. Awor aki no tin esey y esey ta algo cu pa hopi tempo mester a wordo haci y nos ta nos ta plead gobierno pa cuminsa dal e stap. Pakico por ta lo por ta e caso cu gobierno ainda no a introduci algo? Mi ta kere overanalyzing, mi ta kere nan sa ki ta nos posishon, nan sa ki ta e best practices nan di diferente kaminda rond di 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 e Caribe, South American, Merka i nan nan ya kambionan di gobierno i por ta e overanalyzing mi ta kere nan ke hasi something too perfect i mi ta kere mientras ku nan yega na e too perfect kosnan por kambia òf ya tempo ta wòrdu pèrdí. Open Monumentendag 2026 e aña aki lo ta tumando lugar den e districto di Savaneta djadomingo shete di juni cu diferente actividadnan den curason di Savaneta. Lo bay tin hopi informacion di nos cultura y historia, actividad pa nos muchanan, musica di caha orgel y tipiconan y sin laga afo cumindanan crioyo. Nos a hiba un entrevista cu Norman Thijssen, presidente di Fundacion Savaneta Prome Capital y ta elabora mas ariba e dia aki. Shete yüni ta un dia importante pa Sabaneta, manera nos a bin ta publiká, unda ku Sabaneta ta anfitrion di Monumento Dia Open Dag Monumento. Esaki ta un inisiativa di Monumentenfonds. Dos aña pasá ta na Playa, Oranjestad, aña pasá ta na San Nicolas i anos a toka nos pa e oportunidat aki ku Fundashon Sabaneta a wòrdu aserká pa yuda koordiná, krea e programa i nos ta sumamente kontento ku esaki. Ta bai tin seis lugá unda ku nos por bai. E promé lugá unda e apertura i Clausura ta bay ta ta ser na Funari, pero eynan tin lezing, tin workshop, tin hopi actividad, pero y cuminda tambe, y pa aparte di esey ta unda cu tin e otro areanan, por ehempel Bari Lama unda cu nos haci Seafood Festival, eynan tin hopi otro workshop di taray y muchanan por siña pisca, tin hasta un boto di piscador unda cu publico por haya chens di bay subi lama den e lagun si. Bo ta hay un vest pa safety, pero nos ta bay duna bo un sabor di kiko ta pa kore den un boto di un piskadó. Asina ta nos tin hopi aspekto. Cerro Alejandro ta un lugar ku tin un wea hopi grandi ainda di antes di herbe aloe. Anto einan ta bay tin danki na Aruba Aloe ku ta bay bin pa hasi un demostrashon di kon ta kòrta aloe, tin demostrashon di kon ta traha un kas di torto. Kon ta traha e tranchinan di antes. Entonces nos ta, loke nos ta hasiendo ta revivando nos pasado, nos tradishon, nos kultura, trese bibo pa tur hende por wak ku esaki ta nos i esaki ta nos kultura ku nos tin ku kontinuá. Hopi aspekto no ta no ta eksistí mas, pero mi ta kere si ta bon pa nos ta na altura di dje pa nos hóbennan sa di unda nos ta bin, di nos rais. Entonces esei ta e e parti sentral di ful e dia. Uno bo ta hasi konosí ku balornan kultural di Aruba, den e kaso aki di Sabaneta, pero mi ta sinti ku e ta bai bira hopi grandi. Pero tur kos bos ta bai hasi domingo tin di aber ku historia di Sabaneta? Sí, eksaktamente. E tin di aber ku historia di Sabaneta. Sabaneta tin su parti di alué, tin su parti di piskadónan kanta di lamá. Asina tin hopi kosnan interesante ku por ta hopi hende no sa. Anto bo ta bai bo ta bai sinti e i bo ta bai wak por medio di e workshopnan tambe, unda ku bo tambe por partisipá kon pa hasi esaki. Dus mi ta kere e ta un integrashon un rato ameno, djadumingu, dia liber, tin bus tambe ku ta sali Fefunari pa hiba bo na e lugánan. Dus mi ta kere ku famia kompleto por bin. Anto disfrutá no. I nos tin nos kuminda krioyo kla kaba ku pan ku kalko, ku nos kabrito stobá. Semper bo tin ku mara bo kuminda na dje, nos tin kai orgel típiko ta toka na tur evento. Dus asina mi ta kere bo ta krea ful un ambiente total di Aruba i di Sabaneta. E Funari nos ta start apertura ofisial ku protokòl, invitadonan, esei ta dies or te ku diesunor i den nan tur kos ta lòs laga bai mi ribisa ku tur hende ta bishitando e seis areanan na Cerro Alejandro, akinan mes na e kas di tin un museo nobo ku a lanta ku ta korti e ta chikito di pai i mai pero tin hopi kos ku bo por wak anto akinan tambe tambe tin hopi hopi workshop tambe no dus esei ta hopi importante. E televidente mas akurato do Casino Edward Ritz-Carlton a introduci varios nan mashinnan di weganan nobo y ta invita comunidad pa pasa purba e suerte. Tambe Brain Café ta brinda oportunidad na hobennan pa amplia nan conocimento den nos comunidad. Nos ta bek mesora. Maybelline, New York. Looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation. 90% skin caring base. Plumps and brightens skin. New Lifter Plump and Glow Foundation. Maybelline, New York. Morning, Canada. Time to kick. The Casino at Ritz-Carlton Aruba ta invita henter comunidad pa participa den un serie di promocionnan special durante proximo simannan cu diferente premionan atractivo. Como tambe e casino ta introduci mashinnan nobo conoci como Electronic Table Games cu diferente weganan di mesa cu ta inclui roulette, craps, baccarat y ta lansa tambe un slot machine unico, esta e NFL Triple Score den e tema di futbol mericano. Nos ta pasa di biaha pa asina na The Ritz-Carlton Casino. Luna di juni ta luna di mundial, anto na The Casino at the Ritz-Carlton nos tin tremendo promocionnan. Tur djasabra nos tin un tremendo campaña di 30 mil dollar na Victory Prizes. Cu cada 50 punto bo ta haya un raffle ticket y tur djasabra For di nuebe ora y media anochi bo por partisipá pa gana tremendo premionan. I tur djabièrnè nos tin nos Champions Drop and Win. Tur hende konosé e plenko board, wèl nos tambe tin e kinanan unda bo ta drop the puck, anto bo ta bai kai den diferente premionan. Nos tin un total di 2500 dòler den premio tur djabièrnè. Ku solamente 35 punto bo por partisipá, anto nuebe felis ganador lo por drop the puck tur djabièrnè i gana premionan. Mi tin e placer di introduci awe nos mashinnan nobo cu eigenlijk ta un combinacion di mashin pero tambe electronic table games. Mi ta lansa awe unda cu bo por hunga varios wega na bo smaak, na bo gusto pa riu. Nos tin e electronic roulette cu nos ta tin caba, pero awor ki ta agrega e wega di craps, e wega di baccarat, e wega di virtual roulette tambe. Ken bo por hunga un wega, por ehempel roulette, pero na banda tambe bo por hunga un blackjack, bo por hunga un baccarat, bo por hunga un craps. E ta un machine unico cu nos a trece kinan na Aruba den mercado, pero tambe den Caribe e ta e unico y un di e promenan cu nos ta lansa awor. Nos tin e NFL Triple Score cu ta un slot machine gusta, e ta unico paso e hungadornan e ta den tema di NFL, American Football, y e hungadornan por kies nan team, nan ta hunga den e tema di e team ey. E ta algo, un producto tambe nos ta trece kinan, e ta lansa awe, sea e Zoom Multigame, e Electronic Table Games, pero tambe e NFL Triple Score. E aña aki eigenlijk year to date nos tin mas ku seis mion dòler na jackpot ku nos a paga. Tambe nos tin e progresivo di bingo di mas haltu na Aruba, el a surpasá shen diesocho mil dòler ku ta djadumingo. Nos tin bingo tambe djaranson, djasabra, dus mi ta invitá tur hende pa boso pasa na The Casino Aruba at The Ritz Carlton. Brain Café a tene nan prome anochi di informacion pa hobennan y mayornan y asina ricibi informacion tocante nan vision y tambe nan meta di e organisacion aki. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu Vida Maria di Brain Café y e ta conta nos un poco mas di e iniciativa aki enfoca ariba nos hobennan. Pero awe nos ta pa Brain Café, ku nos lo hasi awor aki na Mana, nos ta hopi excited i hopi entusiasta pa kuminsá. Nos ta for the youth, by the youth. Loke nos ke hasi eigenlijk ta trese un environment ku kaminda yen di mucha nos edat, tussen 13 ku 19 aña, por bini tur siman komfortabel pa siña kosnan ku por ta nunka nan lo a pensa di dje. Anto bra nos ta hopi excited pa kuminsá otro siman dia 11 di yüni ku nos eerste workshop. Awe nos tin un informatie evening kaminda nos bai kuminsá splika tur kos over di nos workshopsnan, kiko nos ta planeá di hasi, anto kon nos ta traha. Nos ta traha tur luna ku un tema ku nos ta hasi tur siman i eigenlijk esei ta un kort. Nos promé nos promé luna ta bai ta public speaking. Dus nos promé siman lo ta kon bo ta kuminsá papia dilanti hende, kon bo ta get rid di e angst aki. E di dos siman lo ta kon bo ta skibi un speech, pero por ta bo ta pará dilanti un stage òf bo ta pará dilanti un grupo di hende, pero kiko bo tin ku bisa? Nos ta kuminsá papia di esei. Nos mes a bin for di un grupo ku a debater na Boneiru aña pasá ku skol. Nos a gana di dos lugá. Anto bra nos mes ker a trese tur e kennis ei over tambe serka otro hende. Despues pa siman tres nos tin creativitat. Dus eigenlijk, oké, mi por papia dilanti un hende, mi no tin miedu mas, pero kon mi ta bai pone ku mi mes ta sinti bon di loke mi ta bisa? Mi por ta mi ke bisa poesia òf mi ke skibi un kantika òf mi tin algu importante di papia ku hende. Kon mi ta bai plania esei? Kon mi ta hinka esei den otro? Anto pa nos de laster siman nos tin un open mic. E open mic ta un oportunidat kaminda tur hende por bini anto gewoon laat zien kiko nan a siña durante e kuater simannan. Anto para e ora nos tin pa otro lunanan por ta komedia, nos tin science and technology, nos tin skol, how to pay your taxes, kosnan ku por ta Komo hubentut nos no lo pensa derover di dje dirèkt, pero ora ku nos mir'é nos lo ke pensa, Weet je wat, esei ta por ta algu tòg ku mi lo ke siña. Dus ei por ta hòbis tambe, manera por ta kosnan hopi random, kon un outo ta traha. Un kos ku bijvoorbeeld mi ta wak riba YouTube òf mi por wak un hende ku un outo ta kore, mi ta sinta den un outo tur dia, pero mi no sa kon e ta traha. Diferente kosnan asina, pero nos ke trese bèk e oportunidat pa siña kos masha fásil mes sin mester paga den un grupo di otro hubentut ku tambe tin mesun interes. Vooral e prome luna aki public speaking mes. Dus nos goal pa e luna aki ta mes pa hasi hende hopi mas confident den nan mes y con nan ta stel nan mes voor na otro hende. Mescos cu ami awor aki ta dilanti na un entrevista, por ta mi ta ta hopi nervioso, pero cu tur e skillsnan cu mi a siña durante e añanan aki mi no ta sinti miedu mas. Pero tin hopi hende cu si lo tin sinti miedu y nos no kier esey mas pasobra nos ta eigenlijk un generacion awor aki cu nos a crece den un mundo cu ta cambiando hopi lihe y un Ta hopi importante pa tin international skills manera public speaking. Nos ta riba Facebook, Instagram y riba TikTok. Nos ta hopi bereikbaar via nos nos persoonlijke Instagramsnan tambe ta riba nos Instagram, pero nos ta answer DM's, nos ta wak Facebook, nos por manda message y nos lo tin number di telefon tambe y un website hopi soon. Den un entrevista ku Jake Keltboom, ganador di título di Caribbean Chef of the Year 2025 2026, a kompartí ku nos su eksperensia den e mundu gastronómiko i su trayektoria na Aruba i tambe Hulanda. Ademas, señor Keltboom a papia tokante su karera komo su chef, e pashon ku e tin pa kushiná i e sakrifisionan ku a kontribuí na su éksito. Ta tin un nivel ku mi kier a yega di den mundo kulinario, pero m'a ripará den durante mi stashenan di API, ta un estudio di tres aña, tur aña nos tin ku nos tin ku bai stashe, m'a ripará ku e e nivelnan kulinario ku ami ègt kier a yega mi no ta ta ègt hayando akinan na Aruba. Dus mi último aña di stashe kinan na API, ami hunto ku mi stiefvader, Paul, nos a hasi un desishon, eigenlijk mi kier a bai Merka, pero esei ta ta e aña ku Trump a bin na poder pa promé biaha, anto ta un tik difísil pa e werkvisa, dus último momento nos a nos a disidí, bo sa kiko, mi ta gewoon bai Hulanda, wak kiko esei tin di ofresé, gewoon ful di mi mes, for mi mesun sa ku famia soporta mi, den e seis den e seis lunanan ku mi a Hasi stage na Hulanda, un uitzendbureau, mi a siña asina hopi kos mas ku vooral den un otro idioma ku loke ami a siña akinan i enan m'a ripará ta tin un mundo ful otro ku ku m'a diskubrí di kulinario ku ami ègt kier a persiguí. Dus manera m'a kaba mi stage enan seis aña m'a bin Aruba hasi eksamen sin un trabou òf un òf un lugá di keda, m'a gewoon boek un one way ticket Pa Hulanda m'a bai. Ora m'a biba yanan, kasi dies aña, m'a kuminsá na un beach restaurant. Bo mester kuminsá un kaminda. Anto a base di esei m'a hasiel i despues m'a haña un vakature na pa traha na un hotel den un dorp chikitu ku ta yama Sandpoort Noord. E nana m'a wak ku nan ta buskando un chef de partie, m'a apliká, pero despues nan a disidí di hasi mi gewoon sous-chef di e brasserie. Ademas dos aña, un aña y mei despues mi a bira sous chef di e di e brasserie no solamente pero sino di e hotel. E hotel tin un ta un hotel exclusivo luhoso di eigenlijk hendenan decadent pa bisa bo bera. Y aki dentro tin tres restaurant cu un brasserie, un banqueting y tambe un Michelin. Despues a bin corona, durante e temponan e temporada di corona tabata dificil y nan a tuma mi a tuma e posicion di e chef di e Michelin, nos a tin un strea, anto for dje nan nos sigui crece. Mi tabata mi tabata un di esunnan mas yong eigenlijk, vooral garando esey, si mi no ta era mi ta tin binticinco aña, anto ya caba mi tabata sous chef eigenlijk ya caba di un Michelin, anto den mi ultimo aña mi a bira chef. Pero despues di esey mi a ripara cu mi no kier a enfoca mi mes mas den loke ta haci algo supamente apart na unda hende no por ni cushina na cas, bo mester casi un laboratorio pa hacele. Mi a dicidi, bo sa kico, mi kier a echt haci mas tanto un fusion cuisine di tur loke mi sa, anto purba di adapta tur e recetanan europeo of internacional cu caribense. Dus e ora mi a haci esey biniendo bek Aruba despues di casi un tiki mas cu nuebe aña na Hulanda mi a bin bek. Anto djekinan mi a cuminsa traha e ora na un chef table cu ta yama The Ever Restaurant cu di chef Ever de Peña. Mi a bin enan como sous chef anto enan cada dos siman nos tabata tin un menu nobo na unda nos a. Si mi no ta hera ora mi ta ta bibando na Aruba e tempo aya el a cuminsa nobo el nos tabata ta riba TripAdvisor 280 y algo y dentro de prome aña nos a bira gewoon top 10 di full Aruba cu hunto hunto cu Ever de Peña nos a haci un bon trabao cu awendia ta echt gewoon conoci tambe como un bon chef. Fanaticonan di futbol tin un cita special durante Mundial 2026. Old School Bike Club ta organisando un evento gratuito na centro di bario Playa Pabao. Caminda simpatisantenan di Colombia y Portugal por reuni pa disfruta hunto di emocionante partido entre e dos seleccionnan. Tesorero Oscar Breton y tambe miembro di Old School Bike ta elabora mas riba e evento aki. Nos kier haci uso di e oportunidad akinan y mirando cu Aruba tin un fanatico masha grandi pa Portugal, pero tambe pa Colombia. Awo Portugal tin nan club portugues unda cu tur e fanaticonan ta bay wak e partido eynan, pero Colombia sinembargo no tin ki gespart. Nos a dicidi di acerca Playa Pabao, Centro di Bario Playa Pabao, pa haci como un centro pa wak e wega di Colombia contra Portugal. Y esey nos ta bezig cu ora akinan y e foto naturalmente ta bay pa un bon causa. Bon, nos tin un meta pa e attendance na 500 persona. Centro di Bario Noord m'a compra de epoca, Centro di Bario Playa Pabao Despensa, por capatra 500 pa 700 hende. Nos a mix 500 hende. E nos ta bay tin un bar pa tur e personanan por cumpra nan coy bebe, tambe un cushina cu ta gericht ariba e colonia colombiano, nan cumidanan tipico cu nan por come e anochi ey. E entrada mi tin cu bisa ta free, entrada por nada. E kico ta bay tin e dia ey? Bon, manera bo sa e ta cuminsa shete ora y media e partido, pero ya caba di seis or nos ta bay tin vallenato premium. Y tambe nos ta bay tin na cuminsamentu, pero na acabamentu tambe, despues di e partido tambe, Vallenato Premium ta bay tey. Y ademas di esey, kima mi por bisa, ta bay tin diferente premionan cu nos ta bay rifa durante e pausa, e half time. Awor esnan cu no por ta presente pero cu kier contribui na boso meta di fondo, con por comunica cu bosonan como Old School Bike Team? Bon, mi ta bay duna bo mi contact information. Simplemente bo por yama mi na mi numero celular, 593-0220, y djey padilanti mi ta guide bo con nos ta bay haci e asunto aki. Correcto, pa prome biaha na Playa Pabao nos ta bay instala un pantaya gigante e ora nos ta bay tin snacks colombiano, full ambiente di futbol pa dia 27 e wega durante wega di Portugal Colombia. Dia ey ta bay tin un screen grandi, e midi mi no ta corda for cabes pero ta grandi, ta bay coy casi full stage. Ke men e kos ta bai ta heavy den nan y zonido tambe ta bai ta bon. Nos ta bai tin grupo dan di vallenato. Bo toca e porta ta habri di trempan di 5 or ke men ya mi ta bisto hende bin pasobra e ambiente lo ta bay ta monster. E televidente aki den un rato den internacional un futbolista di Nueva Zelandia ya ta famoso caba prome cu e Copa Mundial cuminsa. Tur esakinan y mas na caminda. Aruba bo ta klape un biaha mas baki den bario 18 di april na Pia di Hooiberg. Nos ta warda bo for di shete or di mainta. Ban tene nos isla limpi. Yega trempan ku bo sushi asina bo por depositá esakinan den tur e bakinan. Un inisiativa di Ministerio di Asuntonan General, Kultura, Medio Ambiente i Naturalesa, Minister President Mike Eman. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. I den nos segmento internashonal famia di Alabama ta pidi pa regreso di nan yu hòmber di 20 aña ku ta desaparesí na Hapon for di 30 di mei. I konosé hungador di futbòl di Nueva Zelandia ku a bira e famoso promé ku Mundial di Futbòl 2026 a kuminsá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. God is in control. And with that said, God, please. Friends and family members of an American student missing in Japan coming together in solidarity as the search for the young man continues. 20 year old James Higginbotham, who goes by Weston, went missing May 29th in Kyoto while on vacation with his family. His mother said they had a disagreement, and Weston went out to explore the city on his own, which she said wasn't unusual for him. But she became concerned when he apparently turned off his phone's location in the Life 360 app the family shares. That was so concerning because it's so out of character for him. I said, Something's not right. Something's not right. I knew something was wrong. Local police say Weston left Kyoto Station alone at 6 p.m. that day. He was last seen roughly two hours later on CCTV footage, walking alone in the city's Yamashina area on a path leading to a hiking trail in a wooded area nearby. An exhaustive search is underway, and the family says the FBI is assisting. Assistance is also coming from ordinary Japanese civilians, with volunteers canvassing local areas to help. I don't want anybody to think that we're that we thinking of him in the past because we're, we're, we're not. Hola, todos. Muchas gracias por todo el pollo. ¿Cómo pasaste de ser uno de los jugadores menos conocidos a uno de los más famosos en el mundial? Y en cuestión de solo unos días. Bueno, eso es exactamente lo que sucedió a Tim Payne. Él es o debería decir era, un futbolista poco conocido de Nueva Zelanda. Hace poco más de una semana, Payne tenía poco menos de 5.000 seguidores en Instagram. En 24 horas, esa cifra había crecido hasta el millón. Ahora supera los 4 millones. Todo comenzó con un video del creador de contenido argentino Valen Scarsini. Dentro del grupo G, en Nueva Zelanda, se encuentra Tim Payne. Scarsini hizo un video explicando que había visitado el perfil de Instagram de cada jugador que asistiría al Mundial para ver quién tenía menos seguidores. Resultó ser Payne, y en un video que ahora acumula 14 millones de reproducciones, instó a todos a ir a seguir al defensa neozelandés y a comentar y dar me gusta a sus publicaciones. Eso significa que sus publicaciones han pasado de tener un par de cientos de me gusta a tener cientos de miles. I think by the time I woke up the next morning, there was hundreds of thousands of follows. So yeah, it's pretty crazy. Probably as everyone can tell, like I'm not massive on social media, so for that to happen is a bit strange for me. Incluso han creado una canción increíblemente pegadiza sobre él, aparentemente generada por inteligencia artificial, al estilo de los cánticos de fútbol argentinos. La letra de la canción dice que este será el Mundial de Payne y no de Lamine Yamal, y afirma que él es el sucesor espiritual de Ángel Di María. Payne ha crecido tanto en popularidad que ahora posee la cuenta neozelandesa con más seguidores. Y para que se hagan una idea de la magnitud de esa cifra a escala internacional, supera a la de 13 de los equipos de la Premier League de la temporada pasada. Pero, ¿cómo ha sido la reacción ante la recién descubierta fama de Payne en su país natal, Nueva Zelanda? It's been madness, really, and kind of exciting. He's closing in on Lord and Israel Adesanya. Tim Payne is taking over. I've kind of, seen some people maybe saying it could be a distraction for him and the team. I mean, do you see it like that going into the World Cup? Oh, yeah, it's a massive distraction. He's only human, and his DMs will be blowing up. I'm not. I mean, I wouldn't be surprised if surely Shakira and Pitbull have slid in there just to collab or something. Yeah, actually, I wanted to ask you about that. What can you kind of tell me about what he's like as a person? He's kind of lovable. He's a total animal on the pitch, people describe. He's a hard worker. He's tough. He doesn't dive like Neymar. I'm not throwing shade here. He just doesn't. He's not a diver. He's salt of the earth. He's always been a great bloke to deal with. Can I just say as well that I was one of Tim Payne's followers from day one. I was one of the 4,000. Weirdly, even I interviewed a kid today and they're aware of Tim Payne. He's just made that indelible mark now. It was crazy. A una semana del inicio del Mundial, Tim Payne conoció al hombre que lo catapultó a la fama mundial. My friend! How are you? I'm good, bro. Yourself? Lovely to meet you. Sí, nice to meet you, bro. ¿Cómo estás? ¿Cuánto más famoso será tras el inicio del torneo? And also, one more thing I've got. Ah, got you this to present just like as a Sí. thank you. For everything. Muchas gracias. E televidente sa cu tur pa Telenoticia Awenochi, sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Y nos kier recorda cu falta solamente 6 dia pa e inauguracion di e prome wega di Copa Mundial 2026 cuminsa oficialmente riba pantaya exclusivamente na Telearuba. Team Telearuba ta cla pa transmiti tur 4 wega hunto cu tur celebracion rond di mundo di Copa Mundial cuminsando dia 1 di juni te final cu e ganador absoluto hisa e Copa Mundial 2026. Y abo tin schedule caba? Bo por pasa cerca nos dialuna na oficina di Telearuba durante horario di oficina di 8 or di mainta te 5 or di atardi. Y Telearuba ta cumpli cu e peticion di pueblo. Nos ta pa transmiti tambe partido amistoso entre Corsou y Aruba. Team Telearuba ta na Corsou y ta cla pa mustra tur detaye di e wega emocionante aki. Sintonisa diasabra 6 di juni, cuminsando for di 8 or di anochi, na canal 23. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman, te otro biaha.